Bore da. Yn Stori Plant, dyn ni'n edrych ar 1 Ioan 3 adnod 11 i 18. A'r cwestiwn mawr ydy, sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad? A dyma sut ydym ni'n gwybod beth ydy gwir cariad. Mae Iesu yn y nefoedd efo'i dad yn dod lawr i'r ddaear a byw efo ni, ac yn cymryd cosb yn pethau drwg ni, ar ei fo'i hun ar y groes, yn achub ni, yn marw drosom ni, a mynd i'r bedd, ond wedyn yn atgyfodi mwyn dangos ni fod o'n caru ni a fod wedi'n hachub ni o'r bedd. Sut ydym ni yn dangos cariad Iesu at bobl eraill? Achos fod Iesu wedi caru ni'n gymaint, dydym ni ddim yn bod yn gas. Os mae rhywun yn bod yn gas, mae'n dangos fod o ddim yn adnabod cariad Duw a fod o ddim wedi cael maddeuant Iesu Grist. Ond, os da ni yn gwybod faint mae Iesu'n caru ni, bydden ni eisiau dangos cariad Iesu trwy'r ffordd rydym ni'n ymddwyn. Byddwn ni'n dangos cariad at illa bobl sydd wedi brifo, yn dangos cariad ac yn helpu bobl eraill, yn dangos cariad Iesu Grist, trwy dod yn ffrindiau illa efo bobl ifanc, a pobl o'i ffrindiau ni, yn deud sut i chwarae efo fi. Da ni'n gallu dangos faint mae Iesu ni'n caru ni wrth i ni caru bobl eraill. A mae hyn yn bwysig, fod ni'n dod i ddeall mwy a mwy faint mae Iesu wedi caru ni, yn marw drosom ni. A felly rydym ni, gan fod Iesu ni'n caru ni, da ni'n gallu caru bobl eraill fel wnaeth Iesu caru ni.